tei Srapta bisingo no tini o march wngwi thangwi tongo. Tini o Agartala ni kwbangma lama bo bwrwi thangwi tongo. Ang lamsogo norok jotono tini o panda. Stadium bwkhak bo teibo kwbangma achukthai tongkho. Phaibaidi joto, supung phaibaidi. Tai phataro je bwchai tongnairok, tabukbo yak bisingo jaga tongkho, borok di. Tei srapsa hwnkhe no chwng chini pandano chengnani thangwi tongo. Ang khajao tei srapsa bisingo no tini o march wngwi thangwi tongo. Tini o Agartala ni kwbangma lama bo bwrwi thangwi tongo. Ang lamsogo norok jotono tini o pandao chwng khnalainai. Leader chini bubagra chwngno kok sai khnalainai. Abono chwng khnalainai. Tai chini program, chini o panda, jai jai khe kaham. Kaisa nangkukmani borok tongo, je hajalni simi himwi tongnairokno. Nwng biyang kamini oro aswk borok tamo khainani phaikha? Chwng khe no, ani bumung khe Subol Jamatia. Ang land allotment ni Udaipur sub division tei Gumoti district ni chairman. As a chairman wngwi ang ma sao ani killa, 30 killa bagmani wngwi chini takhurok joto phaijak, bubagrano loge rwnani hwnwi, bubagrani sengkrak, sengkrakjwkrok. Tamani hinkhe kaisa chini nahormung tongo, bubagrani bisingtwi chwng chini yoksama manai, bubagrani bisingtwi chwng Greater Tipraland manai. O nahormung, o wansukmung baino chwng bubagrani samungno mwkthang khainani hinwi chwng tini chini Rajakhor Ogli Astabal Mado chwng tini sok phailaikha. Bwswk rok borok bangno nwng bahai Chini killani hinkhe borok lekha bai manliya, thungwi 40 khan bus, gari bwsa hinkhe 220 khan, total 100 khan gari phaijak, thung kwplwng chakya. Phiyaba tei kisa borok chwng yakaima kabokha borok gari tobo bai mayani bangwi. Thinango Greater Tipraland manani bwswk asa tongo? Chwng omoni chini bwkhao poito tongo. Bwskang 2023 o chwng jekhe phano manai, phiyaba maya hinkhe je maya sa chwng choba khainai. Hambai.